Kơkuh bơni kơ abih bang. Blung hlâo bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀing ta dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai. Mơ̆ng Ơi Adai brơi kơ ƀing ta dŏ hơdip. Ñu brơi kơ ƀing ta angin sơ̆ jua hơjan lĕ rah. Laih anŭn ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi, tơlơi rĭm blan. Dŏ kuan kơ Khua Yang Yêsu. Ñu trŭn rai pơ anăp kơnh. Ñu anŭn ră anai kâo hmâo ră ruai ƀiă. Hlâo či ră ruai, ƀing ta sa ai hrŏm hơbĭt. Kâo iâu laĭ. Kâo kơkuh bơni hơơč kơ Ơi Adai, kâo kơnang Ih tuh mơyun hiam kơ abih bang ayŏng adơi kâo dŏ lăng laih anŭn hmư̆. Rơkâo Ih tuh mơyun hiam kơ ñu, kiăng ñu hiam čŏng tơi drơi jăn. Ơ Khua Yang, kâo kơnơ̆ng kơnang Ih abih bang bruă anai. Kâo ƀu hmâo mơnơ̆ng hơget ôh kiăng pha brơi. Hăng tơlơi mơsêh mơyang pô kơtang Ih, rơkâo Ih djru brơi kơ kâo hiam čŏng tơi drơi jăn, wơ̆t abih bang ayŏng adơi dŏ lăng laih anŭn dŏ hmư̆. Hăng anăn Ama, laih anŭn pô tơlơi khăp, Yang Ană pô tơlơi pap, Yang Bơngăt Hiam pô gum gŏp, lir hơbĭt hăng gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Laih anŭn dơ̆ng, ƀing ta hmâo hră ta lăng hrŏm hơbĭt dơ̆ng. Đưm dih anŭn lĕ kâo răk brơi ƀing ta hră Êsai črăn 60. Anai dơ̆ng jing kơ hră Êsai črăn 61. Ñu kiăng ră anŭn tăng mơsĕ mơ̆n. Samơ̆ dah anŭn lĕ amăng črăn 60 anŭn lĕ, ñu laĭ anŭn lĕ amăng črăn 10 anŭn dih anŭn lĕ, ñu laĭ: Pơdơ̆ng glaĭ plơi Yêrusalem. Anai dơ̆ng lĕ črăn 61 amăng črăn 4 anŭn lĕ. Črăn 61, tŭ mơ̆ng črăn 4 truh kơ črăn 7 anŭn lĕ. Ñu laĭ anŭn lĕ. Ƀing gơñu či pơdơ̆ng glaĭ khul anih hmâo pơčah laih đưm dih. Ƀing hlơi pơhiăp anai? Mơ̆ng Ơi Adai pô ră ruai brơi abih bang kơnung djuai pơkŏn. Ta ƀu thâo ôh Ơi Adai ñu yua. Ƀôdah djŏp čar anai Ơi Adai ñu kiăng yua pơtao hlơi lĕ. Ƀôdah pơtao Mi ta kŏn thâo, pơtao Prăng ta kŏn thâo, pơtao čar Thái ta kŏn thâo. Djŏp pơtao čar pơkŏn pơkŏn. Ƀôdah Hàn Quốc, Trung Quốc, Đài Loan, Singapore ta ƀu thâo tah. Ta kơnơ̆ng mă bruă Ơi Adai đôč, ta ƀu thâo bruă anai. Brơi tơduih bĕ mơ̆ng Ơi Adai. Ơi Adai lĕ rơkâo bĕ tơlơi hơget ƀing gih kiăng, ƀing gih či hmâo ñu yơh. Ñu anŭn yơh. Kâo wơ̆t abih bang ƀing ta anai pơtrŭt tơdruă ta bĕ. Kiăng kơ mă bruă Ơi Adai kơtang lu hloh dơ̆ng. Yua ñu laĭ anŭn ƀing gơñu či pơdơ̆ng glaĭ khul anih hmâo pơčah laih đưm hlâo. Ră anai pơčah ƀiă lĕ. Laih anŭn kâo ră amăng lŏn tơnah anai dơ̆ng. Anai pơčah hă ƀu pơčah? Pơčah abih laih. Amăng djŏp sa boh plơi ta dih. Pơčah abih laih ră anai. Ƀu hmâo mơnơ̆ng hơget dơ̆ng tah. Ngay kơ pô ta arăng ăt taih pơčah laih mơ̆n. Djơ̆ mơ̆, ơ ayŏng adơi, amĭ ama kơnung djuai. Brơi ƀing ta lăng. Ayŏng adơi ƀing ta iâu laĭ brơi kơ kâo hă. Kiăng kơ hmâo pran jua kơtang. Thâo mă bruă Ơi Adai lu hloh dơ̆ng. Kâo ƀu hmâo mơnơ̆ng hơget ôh kiăng pha brơi kơ ayŏng adơi amĭ ama kơnung djuai. Kâo rơkâo Ơi Adai tuh mơyun hiam kơ ƀing gih ăt kâo pô mơ̆n. Ñu laĭ amăng anai anŭn tŏ tui dơ̆ng ñu laĭ. Pơdơ̆ng glaĭ abih bang anih hmâo jing laih rơngol hlâo adih. Ñu pơjing glaĭ pơ anăp kơnh. Ñu pơdơ̆ng glaĭ pơ anăp kơnh. Hrup hăng rơngol laih. Djơ̆ mơ̆, ană Jrai ƀai čư̆ čan ƀing ta, đưm dih, ta jĕk hmua pơ anŏ sơr anai, laih anŭn uh dih, ia anai, ia dih. Jing kơ ta lui mơ̆ng dua klâo thŭn. Ƀôdah sui hloh dơ̆ng. Ăt kơnh ta wơ̆t glaĭ mơ̆ng tơlơi đar lĕ pông. Anai ñu čih rơngol. Tơlơi ta wơ̆t glaĭ dơ̆ng mơ̆n mơ̆ng pông sô ta anŭn. Djơ̆ mơ̆n hă? Ñu glaĭ pơjing glaĭ dơ̆ng, ñu glaĭ hrup tơlơi đar lĕ pơčah glaĭ dơ̆ng. Tơlơi kơtư̆ pơčah glaĭ anŭn, boh hiăp anŭn, jing ñu pơjing glaĭ. Ñu jĕk sui laih, laih anŭn ñu wơ̆t glaĭ, ăt ñu pơjing glaĭ dơ̆ng, pơjing glaĭ ñu jĕk hmua dơ̆ng. Anai anŭn ñu lĕ, mơ̆ng anai lĕ. Ñu pơdơ̆ng glaĭ, abih bang ñu bruă anŭn. Ñu pơdơ̆ng glaĭ mơ̆ng rơngol hlâo adih. Ră anai ƀing ta kiăng mơ̆n, wơ̆t glaĭ rơngol ƀing ta, ơ ayŏng adơi ƀing ta, đơđa djŏp čar pơkŏn. Đơ čar anai, đơ čar adih, ta dŏ. Pơ anŏ anai, anŏ adih. Ta kiăng mơ̆n glaĭ glaĭ pơ rơngol ƀing ta. Brơi ƀing ta lăng ƀơi hră Êsai črăn 61 anai, tŏ mơ̆ng jơlan 4 truh kơ jơlan 7 anai anŭn lĕ. Brơi ta ră đen anai. Ră đen. Hmư̆ đen. Ră brơi ayŏng adơi ƀing ta. Brơi ta kơtang mă bruă Ơi Adai. Hiư̆m pă ñu laĭ kơ ƀing ta. Ñu ră mơ̆ng anai ñu ten biă mă yơh. Ñu lĕ ñu pơkra glaĭ rơngol ƀing ta. Rơngol ƀing ta ră anai ƀing ta kiăng biă mă ta glaĭ pơ rơngol ƀing ta pô. Hiư̆m anŭn. Ta kiăng mơ̆n, abih bang ayŏng adơi plơi pla kơnung djuai ƀing ta. Ta nao čar anai, nao čar adih. Rơngol ƀing ta lĕ, ta tŭ dơr nanao đôč. Ñu hiư̆m anŭn. Ơi Adai ñu či pơkra glaĭ brơi. Ră anai dơ̆ng ñu laĭ. Pơkra glaĭ khul plơi arăng hmâo pơrai laih. Ñu laĭ pơkra glaĭ mơ̆. Pơkra glaĭ khul plơi arăng hmâo pơrai laih. Plơi ta arăng pơrai laih anai. Tơlơi hơdip ƀing ta arăng pơrai laih anai. Ơ ayŏng adơi plơi pla kơnung djuai ta. Khăp bĕ tơdruă. Kâo pô anai dŏ hrĕ tơlơi khăp. Kâo ka thâo khăp ôh, kâo mĭt nŏng ayŏng adơi plơi tring lĕ ŭn sang anŏ pô kâo. Kâo rơkâo kơ Ơi Adai tuh mơyun hiam kơ kâo mơ̆n. Lĕ ŭn tuh mơyun hiam kơ abih bang ayŏng adơi ƀing ta. Kiăng ƀing ta thâo khăp. Anŭn Ơi Adai či brơi ƀing ta. Laih anŭn dơ̆ng ñu či brơi ƀing ta mă tŭ lŏn čar mă. Kơtang bĕ mă bruă Ơi Adai. Iâu laĭ nao rai. Tui anŭn Ơi Adai či brơi ƀing ta. Ơi Adai ƀuăn brơi ƀing ta laih. Ñu či pơkra glaĭ rơngol sô ta anai. Ñu či pơkra glaĭ arăng hmâo pơčah laih laih. Plơi ƀing ta anai. Ñu laĭ dơ̆ng. Jing khul anih arăng hmâo lui raih hĭ laih anŭn amăng lu rơnŭk. Hiư̆m pă? Mơ̆ng rơnŭk ơi yă ƀing ta truh anai anai dôm rơnŭk bĕ. Arăng hmâo lui raih laih. Mơ̆ng Yuan Lao Mi Prăng đưm tih anŭn mơ̆ng arăng lĕ mơ̆ng tơlơi trŭn blah. Prăng đưm tih anŭn mơ̆ng blung ñu trŭn pơ ta anŭn. Đa kơ Nhật đa kơ tih anŭn đa ta ka ƀu thâo hluh ôh, ka ƀu ƀuh ôh. Ñu lĕ mơ̆ng anŭn pơčah abih laih. Mơ̆ng tŏ mơ̆ng rơnŭk anŭn truh anai anai. Pơčah abih laih ta ƀu thâo hiư̆m či ngă dơ̆ng tah. Ñu lĕ ñu či pơkra glaĭ brơi. Ñu či pơdơ̆ng glaĭ brơi. Hiư̆m anai dơ̆ng ñu lĕ. Ƀing tuai či tơgŭ dơ̆ng laih anŭn wai triu brơi kơ ƀing gih. Ƀing tuai či gŭ dơ̆ng wai triu brơi kơ ƀing gih. Ƀing tuai, brơi ta pơmĭn amăng anai ƀing tuai či wai triu brơi kơ ƀing ta. Ƀing tuai anŭn nao wai triu brơi kơ ƀing ta. Hiư̆m pă ta jing ngă? Brơi ta dơ̆ng, ta lăng pơ ta hiư̆m pă? Abih bang arăng thâo đĭ yă lal, thâo man yă tŭ, thâo gŭ dơ̆ng ƀơi yang hrơi dŏ ngui amăng thul gah ngŏ. Či wai triu brơi kơ ta hă? Hiư̆m pă tơlơi anai? Ta mơak, ƀôdah ta ƀu mơak ôh. Brơi ta hmư̆ bĕ tơlơi anai. Brơi ta mơak hrŏm hơbĭt hăng dua ƀĕ tơngan ta anai. Nao pơ-ŭh boh ta, nao pơ ia boh dŭng. Tui anŭn kah Ơi Adai ñu či djru brơi kơ ƀing ta. Ta ngui hăng pô anai, pĕ blơi hăng pô adih. Pô anŭn jing kơ amăng war phui đôč. Ñu či dŏ krăp. Laih anŭn dơ̆ng ñu laĭ, brơi kơ ƀing ta tui anai dơ̆ng. Ƀing tuai či ngă hmua laih anŭn pla phŭn boh kơƀâo brơi kơ ƀing gih. Ƀing tuai či ngă hmua, či pla boh kơƀâo brơi kơ ƀing ta. Bơ kơ ƀing ta brơi ta ngă hiư̆m pă? Ƀing tuai amăng anai ñu laĭ. Pla brơi boh kơƀâo, laih anŭn ngă hmua brơi kơ ƀing ta. Hơget lĕ, brơi ƀing ta pơmĭn kơđen amăng anai hă. Arăng či ngă hmua brơi kơ ƀing ta. Arăng či pơdơ̆ng glaĭ brơi kơ ƀing ta. Brơi ta pơmĭn hă amăng anai hă. Hră Ơi Adai. Ƀu djơ̆ lĕ ñu ră thâo rơgao ôh, ƀu rơgao ôh. Krăp djơ̆ yơh. Tui hăng ñu laĭ, tui hăng ñu ruai. Djơ̆ krăp mă. Tui anŭn. Laĭ anai dơ̆ng ñu laĭ. Bơ kơ ƀing gih, arăng iâu ƀing gih jing khua ngă yang kơ Yêhôwa. Arăng iâu ƀing ta jing khua ngă yang kơ Yêhôwa. Ta pơmĭn amăng anai. Arăng iâu ƀing ta jing khua ngă yang kơ Yêhôwa. Anai ta blah hă? Hơget ta hmâo? Tơča. Hơbĕ thŏng. Ta ƀu thâo mia mă. Ta laĭ hơbĕ aka. Ta ƀu thâo mơjing mă. Hơget ƀing ta thâo ngă? Hơget ƀing ta thâo mơkra? Ƀing ta ƀu thâo. Ta kơnơ̆ng ră anai thâo hil kơ tơdruă ta đôč. Ta tah lui lĕ bĕ ơ ayŏng adơi ah. Tơlơi hil nač ƀing ta. Ta glŏm lĕ bĕ tơlơi hil đet ƀing ta. Ta glŏm lui lĕ bĕ tơlơi khĕnh ƀing ta. Ƀu hmâo tŭ yua ôh ơ ayŏng adơi. Amĭ ama kơnung djuai ah. Ră anai dơ̆ng ñu laĭ. Arăng či iâu ƀing gih jing ding kơna Ơi Adai ƀing ta. Arăng iâu ƀing ta jing ding kơna Ơi Adai ƀing ta. Ră anai, abih bang ayŏng adơi ta đĕ kơ. Hiư̆m pă? Đơđa mơnuih ñu đuaĭ, ñu rơbat, ră ruai hăng ƀing arăng jing amĭ ama. Hơget ih rơbat Rai pơ anai lĕ hơget ih kiăng lĕ. Brơi ta thâo hă tơlơi anai. Ta thâo pô ta mơ̆n. Tơdah arăng tơña. Hơget ih rai pơ anai. Kâo mơtô ƀing ta sa mơta. Tơdah sang anŏ ƀing ta hmâo tơlơi hơget. Tơdah sang anŏ ƀing ta hmâo tơlơi sĭn pơsao lŏ ŭn pơdih hĭ, ta tơ̆ng lĕ. Tơ̆ng rah sang anŏ. Ta nao ngui sang amai, ngui sang ayŏng adơi, git gơ̆. Hơget ih rai pơ anai, git gơ̆ ta tơña sa đôč, ƀôdah ayŏng adơi ƀing ta tơña. Hmâo lĕ jing kơ tơ̆ng rah sang anŏ mơ̆ hmâo tơlơi khĕnh pĕnh ñu anai. Tơdah hmâo tơlơi anet anŭn lĕ. Jing kơ arăng mia met mơ̆n, met mơ̆n. Tơdah hmâo tơlơi prŏng ƀĕ jing kơ hiư̆m pă. Iâu yơh ayŏng adơi, djơ̆ mơ̆n hă. Laĭ yơh, sang anŏ kâo ngă kâo tui anai, tui anai, tui anai, tui anai. Ñu laĭ brơi yơh. Abih bang ƀing ta thâo tơlơi anai. Lĕ lĕ ñu ƀu laĭ ôh, tơdah ñu đuaĭ sang adơi amai kơnung djuai git gơ̆ ñu đuaĭ nao hlăm dua hlăm. Lĕ git gơ̆ lĕ ŭn ayŏng adơi ƀu tơña, tơña sa đôč. Hơget sang, amăng sang anŏ, tơ̆ng rah sang anŏ kơ ñu, ñu jing. Hơget ñu hmâo tơbiă đuaĭ mơ̆ng sang anŏ ñu. Tui anŭn bơni ơi adai ta tŏ tui tơ̆ng ñu laĭ tơ̆ng. Arăng či iâu ƀing gih jing ding kơna Ơi Adai ƀing ta. Tŏ tui anŭn dơ̆ng lĕ. Ƀing gih či tŭ mă dram gơnam mơ̆ng lu boh lŏn čar. Ƀing ta či mă tŭ lu dram gơnam mơ̆ng lu boh lŏn čar. Rơđah ƀĕ ơ ayŏng adơi. Rơđah ƀôdah ƀu rơđah. Ƀing ta či mă tŭ lu dram gơnam mơ̆ng lu boh lŏn čar. Păng anai. Ƀing ta hiư̆m pă lĕ. Ta pơmĭn lĕ. Ră anai ƀing ta mlâo hăng. Ră anai ƀing ta rơngot hơning. Čŏk hia biă mă. Čeng glaĭ kơnung djuai amai adơi rơngot lŏ sô ƀing ta. Ta ƀu hmâo ƀuh ôh, đơđa 10 thŭn, đơđa 20 thŭn, đơđa 30 thŭn, đơđa rơngiă tơlơi hơdip. Rơngot mơ̆ tơlơi anai, ơ ayŏng adơi ah. Kơnung djuai ah. Mơ̆ng djŏp čar ah. Ta prah prong yua djŏp jang anih anŏ. Ta gŏp mơ̆ng djŏp čar. Ta rơngot tơlơi anai mơ̆. Lĕ lĕ ñu ƀu kiăng glaĭ amăng čar pô. Kơ yua hmâo mĭn ƀu kiăng ôh. Kiăng glaĭ glaĭ amăng čar ta pô. Ñu comment. Ñu čih amăng YouTube kơ anai hă. Yua hơget ñu ƀu kiăng glaĭ pơ čar pô ñu hă. Hmâo mơ̆n. Ñu kiăng hơdip nanao anih arăng sang gơ̆p. Hmâo mơ̆n. Tui hăng kâo ƀu hmâo. Tơdah đuaĭ amăng anih arăng sang gơ̆p. Lu thŭn, lu rơnŭk tŭ mơ̆n, ăt tŏ čeng glaĭ đôč. Ñu anŭn bơni Ơi Adai, ta ră ruai mơ̆ng ñu anŭn, kơnơ̆ng bơni Ơi Adai kiăng tuh mơyun hiam kơ abih bang ƀing ta, kiăng kơ ta rơbat glaĭ. Anih anŏ ta pô, mă hin rơpa, mă wa asơi. Laih anŭn dơ̆ng ñu laĭ brơi ƀing ta tui anai. Laih anŭn mă tŭ tơlơi pơdrŏng sah ƀing gơñu. Mă tŭ tơlơi pơdrŏng sah mơ̆ng ƀing gơñu. Ƀing ta ngă hiư̆m pă tơlơi anai. Ñu laĭ ƀing ta mă tŭ tơlơi pơdrŏng sah mơ̆ng ƀing gơñu yơh. Anai ta hmâo hơget anai. Ta ƀu hmâo tơlơi hơget ôh. Brơi ƀing ta ngă hiư̆m pă. Hăng tơlơi mơ̆ng pap drap. Abih bang ayŏng adơi amai ƀing ta, kơnung djuai ƀing ta bĕ. Lĕ ŭn ta khăp mơnuih čar anai, khăp mơnuih čar adih bĕ. Ƀing ta ƀu hmâo kơ ôh. Ană triu. Kê tơƀuh mơ̆n. Kê tơkuĕp glaĭ. Ñu ƀu hmâo anuh arăng. Lĕ ŭn bê. Ñu phara hloh yơh. Ñu mơ̆n. Ră anai dơ̆ng. Pơala kơ tơlơi mlâo hăng ƀing gih. Či mă tŭ dua wơ̆t lu hloh. Đă anai ƀing anai lĕ arăng mưč mač kơ ƀing ta, ƀing ta mlâo hăng. Đơ đa ñu lĕ ƀing đaŏ ngă mă pô ñu. Lĕ ŭn dơ̆ng ƀing đaŏ ngă pơtơnap pô ñu. Khua Yang Yêsu ƀing ta ñu trŭn ƀơi rŏng lŏn tơnah. Arăng pơdjai ñu anŭn lĕ yua hơget? Ñu klĕ hă? Ñu pơdjai mơnuih hă? Khua Yang Yêsu hă? Khua Yang Yêsu djai brơi kơ ƀing ta. Čang lĕ anŭn ană mơnuih ƀing ta amăng lŏn tơnah anai. Tơlơi soh abih bang ană mơnuih ƀing ta. Anŭn ñu djai. Ră anai dơ̆ng. Pơala kơ tơlơi arăng mưč mač ƀing gih či hơ̆k mơak kơ črăm ƀing gih hmâo mă črăm laih. Amăng anŏ anŭn rai ta mơak, ƀing ta hmâo mă črăm. Anai, hră anai, ƀing ta mă lĕ ŭn răk hŏ. Ơi Adai či djru kơ ƀing ta. Ơi Adai či wai kơ ƀing ta. Ơi Adai či mă pi ƀing ta. Hơ̆k kơ tơ̆k biă mă tơlơi anai kơ. Ơi Adai či wai lăng kơ ƀing ta, hlơi pô khăp kơ ñu. Tơdah ta ƀu khăp kơ ñu, ñu či wai lăng ta hiư̆m pă lĕ. Brơi ta khăp kơ ñu, ñu či wai lăng kơ ƀing ta. Laih anŭn dơ̆ng ñu laĭ. Ƀing gih či hmâo kông ngăn dua wơ̆t lu hloh amăng čar. Hă? Ƀing gih či hmâo kông ngăn dua wơ̆t lu hloh amăng čar. Ta hluh ƀơi tơlơi anai. Amăng čar ƀing ta anai, ta hmâo kông ngăn pơ anăp anai dua wơ̆t lu hloh. Ta mĭn hă, tơlơi anai hă. Leng abih bang ƀing ta thâo sa đôč. Amăng čar ƀing ta kơnh. Ta hmâo kông ngăn dua wơ̆t lu hloh. Brơi ta pơmĭn tơlơi anai bĕ. Ƀu djơ̆ kâo laĭ ôh. Ta mă hră bĕ, hră Êsai črăn 61 anai. Tŏ mơ̆ng jơlan 4 truh kơ jơlan 7 anai. Ră brơi kơ ƀing ta. Ñu laĭ dơ̆ng. Laih anŭn tơlơi mơak ƀing gih či dŏ nanao hlŏng lar. Tơlơi mơak ƀing gih či dŏ nanao hlŏng lar. Hă, mơ̆ng anai yơh kơnh. Abih bang ayŏng adơi ƀing ta. Tơdah ta ƀuh lĕ tơlơi mơak, wir lui Ơi Adai. Ƀuh tơlơi hơ̆k kơdơ̆k, ƀu kiăng hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai dơ̆ng tah. Đa dŏ čar Mi, đa dŏ čar Prăng, đa dŏ čar djŏp, čar pơkŏn ăt čar pơ Việt Nam dih. Ñu hmâo tơlơi pơdrŏng sah laih. Ñu ƀu kiăng hmư̆ tah tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai. Ñu dŏ amăng djŏp čar pơkŏn kơ kai mơ̆n. Ñu lĕ ñu, tơdah ta tŭ lĕ sang arăng, tŭ lĕ xe arăng, arăng pơkă ƀing ta 40 thŭn, ƀôdah 30 thŭn. Hơbĭl ta či kloh. Kâo pô anai, wơ̆t kơ abih bang ƀing ta. Hia glaĭ bĕ, rơngot glaĭ bĕ tơlơi hơdip ƀing ta anai. Arăng tơjuă ngă sat mơ̆ng đưm truh ră anai ka thâo tơi ôh. Yua kơ ƀing ta ka thâo hia glaĭ ôh tơlơi hơdip ƀing ta. Khua Yang Yêsu lĕ hia glaĭ pô ih wă. Rĭm čô ƀing ta, ta khŏm hia glaĭ pô ta mơi, Ơi Adai ñu či pap kơ ƀing ta. Ơi Adai ñu či wai ƀing ta. Ñu mơ̆n mơi. Ơ ayŏng adơi plơi tring ah. Ră anai rĭm čô ƀing ta kơƀah sa mơta tơlơi khăp anŭn yơh. Ta mă bruă hơget ƀu jing ôh. Ră anai ta anăm rơbat tui pô ta kiăng ôh. Ta rơbat tui Ơi Adai kiăng bĕ, Ơi Adai kiăng hơget. Ta thâo khăp kơ met nong ayŏng adơi plơi tring. Pô pă, anŏ pă tơlơi hơ̆k mơak, ăt ta mơak hrŏm hơbĭt mơ̆n. Anŏ pă hmâo tơlơi rơngot hning, ta rơngot hning hrŏm hơbĭt mơ̆n. Hră Ơi Adai ñu laĭ ñu anŭn. Ră anai, kâo ră ƀiă dŏ anŭn, bơni hơơč kơ Ơi Adai prŏng prin biă mă tuh mơyun hiam kơ abih bang ayŏng adơi hmư̆ laih ŭn lăng. Amăng hră anai, kâo ră ka ƀu djŏp, ka ƀu tŭ mơnum ôh. Dŏ anŭn. Ră anai, kâo čih dŏ anai, kâo bơni kơ Ơi Adai tuh mơyun hiam kơ abih bang ayŏng adơi plơi tring ƀing ta hmư̆ laih ŭn ngă tui duăm hơdră hră Ơi Adai. Rơkâo ayŏng adơi ƀing ta iâu laĭ brơi kơ kâo mơ̆n. Laih anŭn kâo iâu laĭ brơi kơ ƀing ta mơ̆n. Tơdruă ƀing ta anŭn khŏm mă tơngan nao rai. Laih anŭn lĕ hmư̆. Laih anŭn dơ̆ng čih rai kâo amăng YouTube kâo anai. Anŭn kâo bơni biă mă, kâo ƀu hmâo mơnơ̆ng hơget ôh. Ră anai kâo bơni kơ Ơi Adai tuh mơyun hiam kơ ƀing gih lăng laih anŭn hmư̆ anai. Anŭn kâo bơni lu. Bye hă.